Ada maka ditakana dia kenapa gitu lagi. Kita ini mau makan. Ini jalan. Sakit tenggorokangku, sudah manis semua. Salah kita, kalau langsung itu belok kiri. Apa mako antu puasa na lolong kamma ko? Labanyak dulu tidur. Pasti meniko, bisa pakai apa? Iya. Ballo ce'leng anu. Luppa balena tadi. Tena gaga batu ede mane.